Pen Karbi Lo Charli Asong lo ba social organization do, laso awareness abang ilitum arong arong damsi than dam pachini nai. Kali pulote itum kilu kelom arat atum aphan abang, thoi aso atum abang ke lo pacharli amen pensi ko-an an ne aduk kanghoi. Di, mane chethan ta ingtungtedetlo, nangkachenek, nangkaholo lason do, lasi laso pen chepajok nangji pulote emethang si first chere paphrang nai, lasi neli nanglitum media pen choningrilo, rat aphan, Karbi rat aphan, inglong havar kedo arat aphan, Karbi rat aphan tame je, nephrang jongsi lo kacharli avarsai, mesen avarsai long nangji pulote Diphu malom tame, ba thoi malom tame Karbi Anglong arlo, Karbi hem jongsi bidun pen lo pacharli pu same avarsai longji. Lasi mo lahai kadokave alam jongsi komane kachini kangtung do pute neliphan personal in person tame nangchetong pen lahai avarsai kelongji aphan neli ta chingki chethan un thekji. Netum mo pen CM akhai tame ningje-etlo je Chief Minister aphansi sodak pen toklo, no mat isi one man mane isi commission hai, inquiry commission bahai nangji pu laso ateng pen latum constitute-etlo. Lapen netum kar-i abang ke lalo fast track adjustment si pinangji. Lasi laso apharman abang ukil aphan kachingki kadokave tame netum as a team, team Karbi Anglong atum abang labang ke chingki chethan un mamlo. Lasi ningthe la adai kedovek atum aphan abang ke ahokpet aron ateng pen ingsaisi latum aphan ke koktha tame pinangji. Netum Karbi Anglong Autonomous Council pen EM, MAC kedo-an, lapen ke MLA, one day, one month salary abang ke, latum siklo jon a salary abang ke netum dak pikanglo, lapen CM Relief Fund ahin kena lakh kep pikanglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Board a Chairman atum aphanta chiklo jon laso salary abang ke dak pikanglo, lapen ke dak ME school, high school adak pini anijok sompo, lapen pining pensi dak abang class abang ke pining laso aningkan pensi dak class abang nangcheng ponpo. Lapen ke dak ladak Sumila Ronghangpi amen pen Karbi Anglong Autonomous Council pen therang kethak ahem, lapen ke hon pen chenglok atherang kadokave ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponpo, lapen dak laso rong kachehelat aphan cherso kacheksak do, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi paver block akam klempiponpo, lapen lahai asai angdeng tame non Covid dokok, Covid akeso laso abor dokok, lasi laso lockdown lahai kangpulo pulote lahai asai angdeng an ta pini kepangdak an abang ke, lapen ke pangcheng ponpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council officers atum penta ladak chiklo jon a salary abang ke dak Sumila Ronghangpi asarpi sarbura aphan alangtum pajiripo. Dak Sumila Ronghangpi kedo abo hala dak Gudam Ronghang along dak kadokave don krethrok do pusi pherangke atum aphan than labangso angbong ladak. Jasemet kejun alang siksakpik ladak kejun alang abang kejun alang abang ke pini penap angbong pen kepapangchengji aphan ta ladak nangponpo. Isi kejut si abang la Sumila Ronghangpi aphan kangsai ahokpet kelongji aphan ko-an angdeng si nangtum Karbi Anglong non abang ke penang angdeng dampo, chiklo jon angbong alangli report pipo, Moloy Bora Secretary Commissioner alangphansi, Inquiry Commission abang ke alangphansi pi-iklo, one man commission, lasi alangli vangpo dak, prapjin pen, pini penap angbong vangpo, lapensi rat aphanta arjuji, lapen ke song kedo-an atum aphan chetong kangji, lapen dak ta nanghumriji, Hamren ta doji nongvesi, lasi laso report submit lo pulote lake prapjin pen ingsai. হৈছে? হ'ব। Committee President, Secretary.